Hello vlog sém kana appíng signa:kam kumpasudung, ngo Milton Pabu. Silo appíngké kangkinnam ngolukké Rashtriyo Puraskar pané ngolukké Gonokantha Perme sir mé silo ngo asin doyingém tatkolo gíye. Bí kapé oko oko kobitangém adla bí Rashtriyo Puraskar paton, oko kapin golpo kitabém adla prokakla bí Rashtriyo Puraskar aru Sahitya Academy bota paton, édé appíngém tatkolo gíye, video sém sékosin skip mapé kala dutoka. Silok bí kapé ainé ainé kobitangém bí adla bí Sahitya Academy bota patak, silo bí kobitang kídídém appíngé tatpolapé. Hello, hello vlog sém kana appíng Mising réngamém kumpasudung, ngo Milton Pabu. Silo ngo dung ngolukké appíngké okom, all Okom sok kangkinnam ngolukké Gonokantha Perme sir ké ukum sé. Silo bík asin doyingém ngolu tatkapé gídak, bí kapin kobitangém kapin kitabém adla bí Rashtriyo Puraskar patoji, bím appíng Mising réngamé kangkindak, odokké bím silok asin doyingém ngolu tatkolo gídak, odokké ngoluk channel sopé sir mé kumríksudung. Ngosin kumríksudung. Odokké appíng Mising réngamé video sém katíl dutoka, odokké sir ké oko jegat okolon dolu dé? Dolu dé Ubota Sampramukh. Ubota Sampramukh. Ponchayat? Ponchayat Borkhamukh. Odokké ngolukké sir ké kobitang kapin sonar dokké no kobitang adnam sém arombo don? Ngo prai 2000 sonor odokké ngo arombo ka, odokké ngo prothomto kobita Protinidhi matka 2004 do. 2004. Hoy. Odokké ako ngokké ditiyodém atka, Jorhat do prokash ka dém, 2017 do. Oko titiyo kobita Protinidhi matka 2019 son do. Kapin kobita puthidém no atkotungan prothom ba? Prothom ba Jilmil Tora Aro Mon, oko Lodu do. সপোনৰ মাজুলী ছোৱালীজনীৰ দৰে, oko supak নদীৰ দৰে নীলাভ নাৰী। Odokké Mising réngamé video sém katíl dutoka, silo bík kobitang, oko oko kobitangém bí adla Rashtriyo Puraskar patoji appíngém pokan biyepé sir bí, odokké sir ké jotmo édílo? Jotmo 1 January 1955 son. Odokké ukum érang tani? Ukum érang tanié ngokké poribar do dung, aru ao anyiko, omé angoko, édé bulu sob yamné, aru ami lusin bingaptobo. Odokké supak lopé no mul tintangko nokké prokaknam kobita puthi ika bui. Odok no kapin kitab ardém no agé ngo asin tolíkla édém ngo aipé méyadak émna no mésudan édé tinta aro? Édé tinta aro সপোনৰ মাজুলী ছোৱালীজনীৰ দৰে, দ্বিতীয় সংখ্যক পুথি নাই। Édém ngo aiya médak. Odokké édé সপোনৰ ছোৱালী মাজুলীজনীৰ দৰে। Hoy. Édé kobita puthi dok no kobita ngétangko ngoluk Mising réngamém pori bikitoka. Nok mébom suyanam kobita dém. Odok kobita puthi dok kobita ako poribe. Odok শিৰোনাম হ'ল আবেলি বেলিৰ গান। বৈ যায় নদী, নিজৰা সময় জুৰি নিজৰি নিৰৱধি, ভ্ৰূণ হৈ নীলাভ নাৰী, দুপৰ ৰাতি লাজুকী পৃথিৱী। Éddo bona? Éddo bona. Odokké supakké kobita dém do appíngé pori kitakpé, aipé tatpodak. Odokké no kapin kobita puthi ar dokké no Rashtriyo Puraskar dém paton? Ngo su supakké tinnam নদীৰ দৰে নীলাভ নাৰী। Édé bolung dém lengkanna, bulungém Rashtriyo Puraskar pitaka Ambedkar. Édéna. Odokké no Okomiyang kobitangém addak ne aru no ngoluk Mising kobitangém sin adsudan? Ngo silo lopé aom ké kabo, Mising kobitang. Ngo Mising ao gela kapil Mising agompé, Mising kobitang ko admai émna mésula ngo tilla létung. Odo bulu Ayang Asil, odolok Alam Balam, Aon Murkong, édémpé supakpé tintangko kobitang tilla létung. Odokké bí Okhomiyang kobitangém annam doksin aro ngoluk Mising kobitangém sin bí atsudak, odokké supak bík lépodok bík Mising kobita aík atsunamkosin ngolu porinamko tatpoyé, odokké supak no Mising réngamém, nok aíké atsunam Mising kobitangko pokan bikítéga. Édé sémpattung, Ayang Doksiri. Ayang Doksiri séko ritoné, asin araso ngasod mopuso, asin sikurpé, ané araipé, ogo banggola. Odokké sir bí sé kobitang annam, kobitangém tu supak attíla itung. No prothom kobitang anma dodo, no asindé kobitang ka accha dodo kapé émna mésudagan, sokgídíko ngo kobitangém anla ngo sémpé Rashtriyo Puraskar payé émna no mésul addungané nai, ene kobitang anmandung émna no addungané? Kobitang okalo payé émna ngo mésul anmangai. Ngo kinsoimai. Ngo kintu kobita ngo porila aipé, porila dagai ngo ko mébo kalagai. Odok porila porila asinto ala ngo mébola atkang képé émna ngo alla, ngo édémpé alla dung. Aru bhobisyote lédulam kubisin ngo atpé émna asin sé méldung. Isor bí édulopé ruisong. Édé ager dém turdago so ipé émna méla atpé émna ngo méldung. Noluk Ayang Kokki. Odokké Rashtriyo Puraskar dok baire sir bí aru oko oko puraskar patubon? ৰাষ্ট্ৰীয় পুৰস্কাৰৰ লগতে সাহিত্য মঞ্চ সেৱা, édé মঞ্চ dé ngom ৰাজ্যিক ভিত্তিত অসম গৌৰৱ সাহিত্য সন্মান বঁটা, odokké Shankar Madhav সমন্বয় বঁটা, édémílo ngom bil létung. Sé lockdown sokki ngo aru agerko geradung. Ngo sé jodi lockdown so Covid sé porimamílo ngo agerko aru gerbatpé émna méla édém raijor asin arabo édém méldung. Noluk bulu jodi angko pamílo édém hin léduram ko kabegepé tatbegepé émna ngo mésuldung ba. Odokké sir matu Okhom sorkare aina aina puraskaram bil matung. Odokké ngoluk Mising sokké MAC palor pora nom okai oainamko iduné? Supak lopé kamada bar, émkunam mar তৎসত্ত্বেও যোগাযোগ pé émna matu sé poribes sokki ngo okom hi supak pé ilamada, aru lukan ko imada. Odokké sir bí mílo sé tintangko kobita supakpé prokash takboi kobita puthiyém. Odokké supak aru bobishyot aru no sémmo bulum prokash gel mapé émna méduné nai aru no aiyar tíl dupé émna médun? Ngokké suk léduk sok aru ngo kobita puthiko ngo mél létung, hajil létung. Édém jodi Isor bí ngom tura dumomílo, ngo dé puthin dém sin ৰ'দৰ দৰে, নদীৰ দৰে émnam puthinko ngo asin dé manggap létung, Isor bí dumomílo, édém sin raijém ba ngok Mising réngamém ngo édém mogela léngkan kupé émna ngok asin sé mésuldung. Odokké supak lopé tu sir bí aina aina kobita puthiyém alla matung. Prothom sir bí kobitang accha dodo okai nokké bikoyko dula no atko atkané nai méborula kobitangém addungan? Okai ko méla bikoy kamai, ngo kobita ru ngo aipé méla. Édémpé aipé méla ngo atkarung kupé émna ngo sidé ngoluk Mising ké kapidang, ba ngoluk Oxomiya sahityo dé kapidang, édém bulum ngo anníla arung, mébola arung, ngo annamé, ngo okai pairung émna ngo méla anmangai, ba rashtriyo puroskar ko ngo mémangai, aru rajyik puroskar sin payé émna ngo akhala anmangai, ngo méboru dém prokash pé émna sahityo dé kapidang, তাৰ শব্দবোৰ kapidang édém méla, mébola ngo tilla gutung, aru yampo ko supisin édém ngo ipé médung. Odokké sir bí supak rashtriyo puroskar pala, rajyik puroskar pala no asin dé kapé mésudan, mépodang né nai kapé mésudan no asin dé? Édém no aru noluk raije sok akhirbad ko pala. Ngok ayangém sin nolu sémpé tatkokki. Aipé aipé médak, mépodak, jetia tani tokké gourob ko ba honman ko gai molo. Taniyé mépoma idobone. Ngo ayupé mépodung, jihetu ngo dém akhamangai. Akhamanggom ngo tinnam kokki sémpé gourob bota ko ba Shankar Madhav Somonnoy bota ko ba rashtriyo honman ko sémpé gadung, odok loi ngo aipé mépodak. Then ngok ager kídé mane raije adol dorise, édém nan mésudak bone. Odokké supak tu sir ké লগত do asin doyingém bík kobitang annam bikhoy kapé kapé na édém tadamai tobo. Odokké supak aru kobitang nok ka atsunam ko Mising réngamém pokan bikite. Réngamém, ngo mépola, ngok supakké lalenam ngok potin sok kobitang ko poribe, tattoka. Ebuku morom hridoy hauli. ইতিহাসৰ বুকুৰ নদীত ৰ'দালি বুটলি জোনাক সাৱটি ৰৈ আছোঁ। সাঁচি থৈ আবুঙৰ হৃদয়ৰ ৰামধেনু। উৰ্বৰ সজীৱ দুৰ্বাৰ সেউজী কনেং গাভৰুহঁতৰ কপৌফুলীয়া বুকুৰ বাৰিষা দুকুল উপচা। ৰোৱা তোলা ৰচকী লাৱনী উলাহতে কদমতলী পানেই ৰকমীহঁতে কেঁচা জলকাইত জলফাইত তামাচা মাৰি মেটমৰা গাজৰ সম্ভাৰত ঐনিতমৰ নৈখানি উটিবৰি ঐতিহ্যৰ মন্দ ভাজি হালি জালি পাৰৰ কহুৱা এজৰা কোঁহাল আকৃষ্ট ডাউক দলনি জুৰীয়া পেঁপাৰ সুৰীয়া সুঁহুৰি মৌঘুলি চাপৰি ক্ৰমশ এতিয়া বণিকৰ গুৰিকঠা তাহজি ৰাজহাউলিত উপজি আছোঁ হাবুঙৰ এবুকু ঐনিতমত ফাট বিহু নাচি। Aipé tatpodak bík supakké kobita pokan binam sé. Odokké supakké sir ké kobita pokan binam dok kahini dém, oko kahini sir ba jok lubikito. Kapin kahini? Sidé ngok Rajhaulit jitu Dhakuakhana Phat Bihu, odo pokakka. Odo lasun sula supak sé kobita akar pé pokak tungku titiyo songkhok. Odok ngok ménam dé sémopé, je Dhakuakhana jitu Korha nodi, Sarikura nodi, édé ngoluk eta itihas ko dung, je lekkem British দিন do bulu কলকাতাত কৰি পেলাই ঢকুৱাখানাত এটা বণিক কেন্দ্ৰ এটা motakai, Rajkol turun pamna. Odo ngoluk Misingé mipagé, édé ব্ৰিটিছসকলৰ যিটো কৰ কাটলৰ এটা কেন্দ্ৰ, odo bulu mane buluk din dobo বাণিজ্যৰ কৰ তোলাৰ উপৰিও, তাৰপিছত বিনোদনৰ হিচাপে এটা ফাট বিহু, ইংৰাজী এটা পুৰণা এটা কাহিনী, édém bulu kapé idaji édém ngo সেই কবিতাৰ মাজেদি ফুটাই তুলিব খুজিলোঁ, kapé kapé itihasém tanné réngamé kinyé, ngo méla annam do hoyto kudunte থাকিব পাৰে। Édémpé ngo mélan kobita na attakéné. Odokké siro tu ngolukké Gonokanto Perme sir ké asin doyingém bík kobita pori binamém bík kapé kobitangém édílokké atkan édí kapin chondo prokakkan appíngéi kinto. Odokké ngolu supak video sém bojé garai mabong sir kolok luposinamém ngolu soggolok maibong. Odokké bíkké kobita prokaknam nolum léngkan bipé émna médung. Sé নদীৰ দৰে নিলাজ নাৰী, sé kobita bíkké supakké prokaknam dé mini. Appíng Mising réngamé pori bilangka bík supakké prokaknam kobita sém. Odokké ba aru bobissot aru ainé ainé kobitangém attílai duyé. Odokké supak ngolu bojéko video sém arai mabong, soggolok ngolu sir mé luposunam sém médubong. Dhonnobad.